Ai, kulos dong. Boleh. Oke, teman-teman, hari ini saya mau membuat balik sinso karena lama sudah saya cari-cari piston seperti ini, tapi tiada. Ini, seperti ini, teman-teman, piston sinso saya yang ini. Yang ini. Dia punya piston lain. Kebanyakannya sinso seperti ini, teman-teman. Dia tiada cabang. Yang di sini dia, bagian sini dia tiada cabang semua. Cuma ini yang piston dia yang besar. Ini piston dia yang kecil. Piston blok yang kecil. Dia kecil. Ini lain, teman-teman. Dia ada cabang di sini. Jadi piston ini sukar untuk dicari karena nda tahu ada stok apa, karena ini sinso buatan China, saya tidak tahu dia ada stok apa. Jadi ini piston sinso ini. Jadi sekarang yang saya mau buat sinso lama saya yang ini. Apakah dapat saya perbaiki balik ataupun tidak? Oke, dia punya part-part yang ini seperti karburetor, api dia. Saya akan angkat pergi sini. Saya akan buat servis. Apakah dapat diperbaiki? Ini Okagawa 6800N professional tool. Tapi yang ini saya tidak tahu. Ini dia punya anu, dia tiada jenama. Saya tidak tahu apa nama dia. Lupa. Jadi dia punya part-part yang api, karburetor saja ngam. Tapi kalau bagian piston, blok dia tidak ngam. Ini terlampau panjang dia punya, apa ini? Saya panggil dia punya connecting rod. Artinya dia punya connecting rod sama dia punya shaft yang ini terlalu tinggi keluar. Tapi kalau yang ini rendah keluar, teman-teman. Jadi dia punya piston, saya pernah pasang yang ini, blok yang ini, blok yang sinso biasa ini, yang selalu saya ambil, dia tidak ngam. Dia punya piston sampai di sini, mengantak di dalam ini. Jadi dia punya shaft tidak berputar. Jadi terpaksa saya akan kasih pindah di sini. Apakah ini dapat saya perbaiki ataupun apa? Saksikan video saya yang seterusnya. Apakah dapat diperbaiki sinso ini? Saya buat gasket pakai kertas saja. Biasanya memang kami buat saja dia pakai kertas, dia punya gasket blok. Oke, teman-teman, ini dia sinso yang dulu saya bawa membala, dia punya piston pacah. Saya tarai pasang piston, tapi dia tidak boleh karena dia punya connecting rod terlalu tinggi. Ujung piston dia sampai ke atas, jadi dia tidak boleh dipasang. Jadi sekarang saya ada sinso lama. Ini sinso lama. Dia punya piston, yang piston saya yang ada saya ambil, saya pasang di sini. Nah, saya pasang dan api dia itu power pack yang ada di sini dan karburetor dia bagian sini. Saya angkat kasih pindah di sini. Sekarang sinso saya boleh hidup. Saya akan bongkar-bongkar lah semuanya, kasih pasang, kasih berganti-ganti. Part yang di sini saya kasih pindah pigi sini. Sekarang sinso saya hidup. Kalau dulu ini yang sinso ini kan, teman-teman, dia tidak hidup. Terpaksa saya beli ini. Last-lastnya ini sudah rusak, saya kasih pindah-pindah terus di sini. Sekarang sinso dia hidup. Oke, sekarang kita tes. Betulkah dia hidup ataupun tidak. Oke, ini dia teman-teman, hasil saya kasih berpindah-pindah. berubah, artinya dia memang okey lah. Kita saksikan apakah hidup balik. Okey, inilah hasil saya kasi bertukar-tukar, teman-teman, dia punya part dan hasil dia boleh hidup balik saya punya Sinsu lama yang saya beli pada 2007. Ini, Sinsu ini saya beli 2007. Tahun yang lalu, 2009, bulan 8 2009 saya beli Sinsu inilah. Dan pada umur dia 1 tahun lebih, dia sudah angkang dan part-part dia saya kasi pindah di sini. Ini hidup balik. Okey. Hasil pembongkaran Sinsu saya, dia hidup sudah. Okey, teman-teman, itu saja perkongsian saya pada hari ini, memperbaiki Sinsu dan saya terus, apa ini, testing dia lah, try dia hidup atau tidak, tapi itulah hasil dia, dia akan hidup. Jadi, saya akan terangkan sedikit kerana pada video-video saya yang lalu ada pernah saya upload untuk memperbaiki Sinsu inilah. Tapi malangnya saya tidak dapat memperbaiki dia kerana piston blok dia tidak ngam. Ada saya terangkan di video ini. Yang piston yang ini, dia ada piston blok ini, blok dan piston dia. Blok dia ada cabang di dalam dia, tapi yang saya beli itu dia tiada cabang. Jadi apabila saya pasang di sini, dia tidak muat. Artinya dia tidak ngam. Apabila saya start, dia punya piston akan terblok. Pada dia punya piston, apa ini, terjam, dia tidak pandai main kerana di atas dia akan menungkat. Kerana seperti dia punya connecting rod ini terlampau tinggi. Dia punya connecting rod terlampau tinggi. Dia punya shaft yang ini, teman-teman, pun terkeluar. Jadi dia punya piston akan sampai di atas, mungkin dalam 3 hon begitu. Dia punya piston terlampau panjang, jadi dia tidak dapat berpusing. Jadi terpaksa saya pasang di sini piston dia, dan part-part yang ini seperti popik ataupun dia punya api dan karburetor, saya akan pasang balik di Sinsu lama saya yang ini. Dia punya part-part semua saya angkat di sini. Lepas saya angkat pergi sini dan saya pasang semua, dia akan hidup. Jadi saya, yang ini, Sinsu ini, saya beli pada tahun 2017. 2017, dalam 2 tahun saya pakailah, dia rusak. Rosak dia punya piston blok. Ini tidak pecah dia punya piston blok. Tapi yang ini dia punya piston blok pecah. Ini saya beli 2017 dan dia punya piston, apa ini, dia punya ring sudah lembut dan liner dia terkupas. Dia punya blok, liner blok dia terkupas, jadi dia tidak mau hidup. Lepas itu saya belikan dia piston, dia tidak juga mau hidup. Dia tidak mau hidup. Saya pun tidak tahulah, pada waktu itu saya tidak tahu apa dia punya masalah, kerana saya sudah belikan karburetor baru pun masalah dia begitu juga. Jadi setelah saya ini tidak boleh hidup, Yang ini tidak boleh hidup. Terpaksa saya beli yang ini pada 2019. Saya beli ini bulan 8 2019. Dia rusak bulan 12 2020. Dia rusak. Ini bulan 12 2020 dia rusak. Dan setelah rusak, saya bilang saya mau buatlah, tapi tidak boleh. Nah, inilah jadi dia, saya kasih bersalin-salin dan ini sudah hidup. Nah, inilah teman-teman. Dan inilah hasil dia, teman-teman. Saya tes tadi, itulah hasil dia, hidup. Mudah-mudahan Sinsu ini terus dia akan hidup dan saya dapat bawa kerja dalam 2-3 bulan lagi lah. Karena memang saya tes-tes tadi memang steady sudah, gantung sini, terbalik sini pun dia akan itu, okey, suara dia okey. Kalau begitu mungkin dia akan bertahan juga 2-3 bulan ataupun bahkan sampai setahun jugalah. Karena biasanya ini Sinsu yang saya beli mungkin dalam 1 tahun lebih saja dia akan angkang sudah. Saya beli bulan 8 2019, dia angkang bulan 12 2020. Jadi dalam setahun lebih jugalah saya akan pakai ini. Kalau yang ini memang 2017, tapi mungkin dalam setahun saya tidak pakai lah yang ini, karena ini, itulah saya bilang tadi, saya akan kasih berganti-ganti. Okey, sampai di sini saja perkongsian saya. Semoga perkongsian saya ini menjadi satu manfaat untuk kita lah semua.